What's popping, everybody? You know what it is, man, for Brahma Ngenge, Mr. Action. So we are back and back and back and back and back and back and we are back again. So namsro we are panga Metro CMG, Metro CMG, the God. Hey, jail, vha khou ri jail. Zwi khou pfi dzhele ho itea mini ma seke vhidzo pfi jail thi. Yo bva this week, I think it was Thursday or Wednesday, but yeah, yo bva this week. So most people told me it's storytelling, agro storytelling, and I mean, so let's go, man, let's go. No time to waste time. Let's go. Okay. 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 Yeah, I had to do it and I did it. And yes, I do regret it. Kusiwana hankonyisa left and right, I couldn't stand it. Ndikara ndikotota spani hot, I couldn't get it. But if I experience the beat, I don't have it. Ndikara riko vote, bada riko tembiswa na spani, ra tembiswa na service, mara still a rewind. Ndisina na imwe plano risaka ndingaita han. Let it know, reba jena majita or kanjani. But sure, sifuni mali for sure. We can't be broke for life, bro. We rather die waiting for lenhlupheko must stop. Ra prepare with my dogs. Dana mepe wo Europa. Rabudzano ripanda una ropa lo fanero. Rakokotsa master champion 3 to 3. Rapanga balaclava ra bridge the pistol. Raridana na msiyo fight over history. Chabum, shori bakara cheni koyejere. Okay, Metro. Another side of you that we never thought we needed, but we need it, man. That's a beautiful track. And no matter Metro CMG of Vaka Pro Asla. I'm not sure about that. Like I said, but it can be nga Promatic and under the manager wawe. So yeah, man. As and we're gonna talk about it some other time. But for now, I love the track. Beautiful, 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 beautiful verse at first, clean. And then tshiṅwe o zwi ṅwala khou sumbedza uri ndi ene o itaho zwoṱhe, like production yoṱhe yo itiwa ngayo, sa ḓivhi beat mara I think o mbo sumbedza uri ndi ene o masteraho production, writing and music. So it's beautiful, man, smooth. Mwah. No, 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 no. Garachini bvisa nchiza fast fast budza vhathu vhe vhadao ri asishe lala phansi Yo. tshi khou ṱoḓa no farasi or else u ḓo nuka gas khomba vhashumi vha da like futek sakegai ri khou shuma ri khou tamba kuya kutuma maroja we vha sa khou kopa ri ita nda teyo mthunchakacha uri vha kone u zwi vhona thi khou joka nyaga saka vele vha ri sumbedza ra idontsha ngo ṱavhanya zwino Okay. ri wana ri fana ḓu nda ri majita ri vaya otherwise dzi ḓo shu nda bva na mjita mthihi mthihi a sala khou kho dzhiela vhathu dzi founu zwo kha plani yo issues kombore ḽi ḓithu ora tshi bva nga mnango ha bvelela kusi So the other guy o mbo ḓi bva kha dzi plan a ita zwa uri a cruise to dzi phone u khou vhona o opportunity. Zwi khou amba zwone zwine zwa khou ḓo tshinyisa zwithu zwa zwi khou itiwa, like u khou tshinya the game, like u khou tshinya zwine zwa zwi khou itiwa. U khakhisa dzi plan dza dzi khou itiwa, o bva from the original plans u ita zwa mafhungo a dzi phone. Okay. Dzhiela vhathu dzi founu zwo kha plani yo issues kombore ḽi ḓithu ora tshi bva nga mnango ha bvelela kusecurity ra soko kuthema shapo kwa kufara na tshikili a kungo vhuya kwa mufa kwe bulete kha miṱana ndi afha ri tshi bva goloini ra thoma u thuntshana biti yanga yo eḓela fhasi vho thuntsha nga mbiti ya tendela position ya swagulu kha security na mudoba ya vhuvhili vho eḓela. dzhiela fhasi vhoṱhe so zwino ri ita mini ri wele mdzhita kana mini nda ri mpintshi ri tea u vaya vho xatla vha nga ḓo rwana zwi a fana mpintshi yashu yo boda ri tea yo bounce khou tou pfa mabebe hu tshi pfi mpintshi yo survivor ndi witness ya mapholisa ndi ene we a ri bais dzhele ne ayanga ndi dzisewe mama ndi ḓo fela dzhele ne ṅwananga vha nyalusewe ndi ri nṋe ndi khou ya dzhele ne. Ngori vha musi o mbo ḓi vha police o mbo ḓi vha mutesi na mapholisa. Ayanga ndi dzisewe mama ndi ḓo fela dzhele ne ṅwananga vha nyalusewe nṋe ndi khou ya dzhele ne ayanga ndi dzisewe mama ndi ḓo fela dzhele ne ṅwananga vha nyalusewe ndi ri nṋe ndi khou ya dzhele ne ayanga ndi dzisewe mama ndi ḓo fela dzhele ne ṅwananga vha nyalusewe. Yeah, that was Metro CMG the God. Vha khou a tshi khou ḓa kha vhewe a tshi ri jail. Khou amba uri yani it's a storytelling, beautiful story, beautiful, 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 beautiful story. Basically ndi musi vhusiwana ho dzhena muḓini, muthu a zwi pfa zwori hey hafha vhusana vhu khou rwa nga nḓila ya khamadzaho. The only thing to do uri muthu a ḓo wana a tshi khou ḽa ngori tshikolo ḓi dzhena o ita zwoṱhe na zwoṱhe a kona mushumo ne a ri okay it's better ndi to ita mini, ndi ite zwo u tswa. Vha langana na vhangana vha ita uri vha ite vha ye vha tswa. Okay u tswa haningei muṅwe wa vhangana vha mbo ḓi bva kha dzi puḽane dze vha vho puḽana dzone uri okay let me just go there ndi ye ndi to doba hezwi na hezwi. A tshi ita zwezwo uri khamusi ene u wisa na group na mini na zwoṱhe kuṅwe vha vhuya vha tonga vha waniwa nga security kwa ita zwo kwa ita uri khamusi ku mu thuntshe houḽani a wele fhasi and then they thought he was dead. Vha vhona khamusi o ri sia na mini na zwoṱhe and then they decided okay let's just leave man ngori ḓo ranga ri sa fariwa ri kha ḓi nyaga uri muhwalo hoyu muthu. Apparently o mbo ḓi survivor a songo lovha o mbo ḓi survivor and then a vha ambula vhoṱhe because apparently ra dzi deal na mapholisa uri okay guys I can give you the people who do this as long as I'm gonna be free. So ndi snitching a snitcher zwo zwo fhelaho. Beautiful story, ndo tshi summarize nga nḓila yavhuḓi nga maanḓa and I hope you enjoyed it. Metro CMG o ḓa kha vhone a tshi ri dzhele thele. Nṋe ndi pfhi Bulama Mr Obrection and I'm out.